Na·a ma·bade tiksa ong·anjaengaha, Urfi Javedni adatangde. Nonoko rimbaha. Ia, asongbo, asongbo, namjok, rimbamani, asongbo. Anga da·alde asongangjaha nokon. Nonoko nok nikkujanai giminsa rimba galgale donchengaiasa. Asolde anga uchi bik dake re·pilna nangiaro. Oe. Basakoba somairang man·a ong·ora dingtangmancha roe golpo ka·anirangko dakana hadong. Oe, ong·aigenba. Nono na·a name dongaibohane? Baba. Anga re·pilskaignokon na·song nonoko name dake simsakataiboha. Amamde ong·aigenba. De, de, ha. De, de, de. Nono na·a bag-rangko donemo uchin neng·take roebode. Uchin nokchi chipatbo bag-rangko. A few moments later. Aiao, jabolrangba sera berajok, iako da·alde galope donatna nanggen. Mande saksa maikon agangen. Eo salba ding·bebea, ding·bebea dakpile. Ia bi·sade angni kam ka·rangoba dakpresa nitate dongbebena man·aia, mase mai dakgipa bi·sasa. Dongnade re·baengana, kamkoba nokkobasa ka·pilna nangode aiao. Ga·sugen dede. Mimisa, o Mimisa. Mai mani? Aia, na·ade mai dako mandesa. Angade dakpile kam ka·enga. Bachisa re·angskara. Angara da·sira nang okam tongora tole tosa mani. Ha, na·a iako charokebo. Na·ade, na·ade salgimik iakon charokkaibone. Ha. Aiao, na·ara ka·ha, ka·ha, kamrangkora name ka·atpon, maisa arata dake ka·a. Name gisik nange kamkora ka·atpora, ka·ha, ka·ha. Mai dakgipa mandesa. Aia ba mani ara, namen. Kamkora sinakenga angade inggipa dakpresa ka·araka. Pingsip pingsip dakpile ka·atpurokra. Aiao, mani na·aba. Aganora ka·dinga dakpilaia. Mainisa ka·dingpila? Ong·ja mani, babako pingsipengaro, unasa nang·e pingsip pingsip ka·ako nang·e ka·dingero. Uara maia ka·dingani, asa nang·pako pingsipengani ma·siama, gorak ka·sipengakode. Aikon gorak mingtaia. Maitako manderangsa bingsipna gorakna plerang mingpila. Jeba degeba mingeng, anga demichiko kam ka·prapratna man·a dong·aigenok. Ia bi·sani kam ka·akode, ade kam ka·akon suk ong·ja. Dakpile mandean bilgri angade inggipa dakpilesa ka·aken. Indiba kni style dakakode niaibo. Tusinasa skamplengahade. Name tarakali ikora ka·atpora gimikkon ka·atpone iko rongtale ka·e donangbo. Amo aima mani anga boniko sarokate donagenba. Are dikdiksa tusin ikona. Mai dakgipa nokdangonan baba dangkode rimbae donaha. Kamsa kam dakata. Ai, nono na·ara kam ka·oba neng·takerang ka·pabo, indakpile salrang ding·enga. Ka·sine neng·take ka·aiboda. Am, oigen a mama, bang·jaha matchina am·engaha. O, nang maniara? Maniara tusingakonde. Indakpile sal ding·engko tuna man·aima ia mandera. Oi! Oi! Dakpile sal ding·o tusiama de. De, chi ka·sina rice cooker-ko e. Maia, anga tusigipaksa nikaiman aro uno dongaba, uko ge·etapora. Ai, ia na·ara mai dakgipa mandesa, biara kam ka·engaba da nang, neng·takgija kam ka·engona biko mingsatak, mingsatak kam ge·etkuengama. Nan ru·tue donga iagonba, ra·ebo ta·rake koe. Angko dendinakna be salming ding·io. Ma bikora mainasa rimbara, bikora kam ka·na rimbaraba. Achonge ronade rimbajaba. Nonga me·chik wakrik wakrik katta agrakna bene nangkonga. Ayo, ding·aide. Na·ara mai dakgipa mandesa, cha·gipa rogipakoba ka·sa ninggija jakkalara. Bisongba gisiksa agenba aro neng·aba bisongba janggi dongaba da·nang. Neng·genba neng·takpilgija bano ka·na man·gen. Bisongkoba nibo bisongni kam ka·akoba, na·aba dakchakbo, bisongko dakpile galgopnabe. Neng·aba da·nang biaba. Te bikora kam ka·na inenba rimbaraba, an·tang kam ka·pileming biko roatgenma, te biko kam ka·na inen rimbaenba kam ka·atengaha. Kam ka·na rimbana sike donggipako indakpile ka·sa ninggi jakkalo dongpagenma. Bisongba dongjarasa re·baengaba, donga ong·genchimode, nang·ni nokona cha·nape dongnape dongna re·bagenma. Cha·na ringna dongja chol ong·pajananba, bisongara nang·ni nokona dongna re·baengaba. Uni gimin ka·sa ninge jakkalpabo, ka·sa ninge jakkalna nanga. Donggipa ong·ana sike indakpile kam ka·tatatatae dongjawa. Nirokkale ka·sina aganbora neng·take ka·sine. Angara ka·sa ningjaeming maikesa jakkalenga. Angara ka·sa nangenba bikora da·si dikdiksade neng·takataba, indiba anga da·siara tusimina nikjaha, salode kam ka·ako salgimik. Changgipinin an dake cha·gipa rogipakon dake jakkalnabe, mare namnikja. Ka·sa ninge jakkalbo. Cha·na ringna donggenchimode man·e cha·genchimode nang·ni nokona bisongara dongna rona re·bagenchima. Dongjanasa cholgri ong·panasa cha·na ringna chu·onge man·jani giminsa nang·ni nokona poraichina watatenga pagipa ma·gipade. Uni gimin ka·sa ninge jakkalbo are namnikja. Mikkangchide dike daknabena. Nono, oi Nono, de kam ka·ako dontongeming aui miksue neng·take roboha. Am, oigenma mama? Eben angade ka·sa nanggija jakkalangbebengahachim. Da·ode anga ka·sae name jakkalgenok. Bisongba porainarang chol dongpajanan re·bapaenga da·nang. Chol dongpa ong·ode sawa sakgipinni noko dongnape cha·atpagenchim da·nang. De angna chi ka·sina kobi ra·esrangpara ringna sikengaha. Manga dakode ka·sinako chake ra·ena. De, ra·ebo. Ba, ka·sinakon ba? Ka·sinaba. Aia, ia jokrangkora na·ara natpabo, aro Nonona name skie on·pabo. Ringnan sikpiljawa mande skade, anga an·tang nokoni mandean ringna sikpilja, ia jok nibo iarangon moilararasa. Beng·chikiarangan ma·bokplenga goroa. Sala dikirang jokkora dona. Sera bera dako mande skana on·genma. Anga an·tang nokoni mandean ringatna sikpilja. Name dakengde naterang donpabo seta rongtalede. Ringani cha·ani ringchak cha·chakani bosturangkora. Ai. Anga oro rongtale nate donachim na·a, beng·chitikan ki·dapataiahakon. De, da·al mamakode beng·chitik ki·ikoba gale mina, ringatchengaibohara. Nalde anga Nonoko rongtale natemo donbo ondinagenok. Beng·chitik ki·aiginde bisongara mitchin dongjajokona, jeoba jaoba ki·ganggangaia. Ia beng·chitikrangba oe, jeo jaoba ki·gangganga dakaigen name tarie donoba. Da·o changgipinode beng·chitikrangna anga latrine-kon rike on·changeno. Alai jeo jaoba ki·gangganga dake nate sole donoba ki·gangganga daka. Latrine-ko name rike on·gen irangna anga ja·man ki·taiosa ki·ka·gen anga bisongko. Agrejokde na·ade, beng·chitikrangna latrine rike on·na am·gipade. Beng·chitikrangni ki·gangana latrine rike on·aide ong·pagenma? Oe, rike on·aigenade namnikjangade, discipline gri ganggangade, gimikna rike on·aigenade. Anga longpant ganseming ong·katangkona. Da·oba bachi re·nasa longpant ganangna am·taengaha. Na·a me·asa angni tangka donako pangnan ra·e katchimaine, da·alba ra·angtaibo. Ading, on·tisa kam nanganigimin dokanona re·angengane. Ba, ga·sujokde olpi jabetni adatangde. Longpantni kosako halfpant, halfpantni kosako pintis ganpabo. Mai daka? Aiya. Dike dakaisi angara skirt bucket kanode. Hei, shala. Aiyo, maiako chanchien ganatara. Diba, namde nampile pil·sara. Bosko ganangoba. New model ong·ani iwan mamungkoba agana ka·jao manderangba. Ga·suen style dakba daka mikkaba nisi dinga dakaigen. Maiako gura. Sawa nang·kora new model fashion gital bikote mina gana nemin ginok. Me·asarangkode digen dinja, jarasa sol·aia. Me·chikrangsa je gita ke fashion gital bikoteming ganangakoba, fashion gital bikota da·nang neming indina. Me·asarangkode digen ja. Aha, manderangde je dakeba nagenba, jara neba goka neba solaigen je dakeba aganagenba. Manderangni inanara bon·jaba chamjaba. My life, my rule. Kamnai na·a pangna na·ade inakgipade dongtelaigenba. Kamnaija maija. Nono mimi serba chi·angpila. Nono! Oi Nono! Maia mama? Na·aba aue miksuemang mirangko cha·e roboha. Angan miko song·kuja. Baniko cha·e ropagano. Da·obatai. Na·a mabade tiksa ong·angjaengaha, ulpi jabetni adatangde.